ខ្ញុំឈ្មោះធីម៉ារីហើយឡើងទៅខេត្តទីអេសាសាលីមកពីអេសាសាលីនេះគឺជាមួយដែលត្រឡប់ចំនួនដែលឆ្ងាយពីសងទៅព្រោះគាត់ណែវាមានចំនួននៅចិត្តបំផុតហើយរបស់មកវាគឺអីស្មានសាលីហើយបើបំចប់ number គឺជាលេខដែលលំដាប់ដែលយើងត្រូវប្រកបឡើងហើយទីនេះទីនេះពីខេត្តនោះគឺជាជំនួយដែលយើងត្រូវប្រកបឡើងហើយយើងចូលបំចប់ហើយយើងចូលអ៊ីនធើចំពោះអ៊ីនធើវិញឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ប្រកបចំនួនដែលប្រកបឡើងចំនួនដែលត្រូវចូលបំផុតដែល3រូបរបស់យើងនោះគឺសាលីបំចប់ number និង significant ហើយបើយើងចង់បង្កចំនួនបង្កឡើងនៃដែលនៅចំពោះនៃបើយើងត្រូវចុចសញ្ញាស្មាហើយដាក់វាពាក្យថាសាលីបន្ទាប់មកបើបំចប់ហើយដាក់ number គឺនៅក្នុង B5 នោះគឺជាលេខដែលយើងត្រូវបង្កត់បន្លាស់នោះហើយយើងដាក់ត្រៀមមួយហើយដាក់ C5 ដែលសារនៅ C5 គឺជាចំនួនដែលយើងត្រូវអពុកដែលយើងត្រូវកត់ឡើងហើយសម្រាប់យើងបើបងចោះហើយចេះ enter ដល់វាគឺ12ហើយដាក់ក្នុង platform ថ្មីអត់អីចាំទុកខ្ញុំទេនឹងទី6 ទី 7 ដល់ទី 10 នោះគឺយើងធ្វើដូចគ្នាបន្តែដល់ទី10នោះគឺយើងធ្វើដូចគ្នាដែរប៉ុន្តែខាងក្រោមនោះគឺទី11នោះគឺយើងត្រូវបង្កត់ចំនួននោះធ្វើដល់ហើយសមយើងវាយសញ្ញាថ្មីសាលីហើយបើបង្កត់ដាក់ចំនួនលេខដដែលដែរប៉ុន្តែចំនួនរបស់វាចេញដល់5មើលហើយដែលវាចេញដល់5ហើយសារដល់ចំនួនរបស់វានោះពួកវាជាចំនួនអាចជាចំនួនរបស់វាគឺអាចជាមានហើយខាងទី12នោះគឺតើតោះអានោះគឺបុគ្គលឆ្ងាយពីសងអញ្ចឹងយើងដាក់យើងចុចស្មាហើយមានពាក្យសិលនេះបន្តមកយើងក៏បញ្ចោដាក់អី number គឺ15.4/1ហើយបងចុចចែកថាគឺចែកដល់6.4ខាងไหนនោះគឺដូចថាចំនួនបងវាបុគ្គលជាមួយនឹងចំនួនអវជំនាញអញ្ចឹងគឺបុគ្គលចុចចំពោះសាលីនោះគឺវាប្រកបឡើងរហូតដល់ចំនួនវានោះដែលនៅចិត្តបំផុតជាបងយើងទីចូលសូមមេត្តាទៅជាបងខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូនិងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំឈ្មោះភក្ស្មន្ទរាឡើងប្រកបឡើងចំណុចទី2ឆ្លងហ្នឹងគឺដោយតែមករួមក្រុមខ្ញុំបញ្ចូលមិនអញ្ចឹងដោយសាលីនោះគឺប្រកបឡើងប៉ុន្តែចំពោះឆ្លងគឺគេបង្កត់ចោះទៅវិញហើយរូបមន្តរបស់ floor នោះគឺមានសញ្ញាស្មើ floor វងកញ្ចក់ number significant បាត់វងកញ្ចក់វិញហើយចំពោះ number នោះគឺជាតម្លៃដែលយើងចង់បង្កត់ចោះហើយ significant នោះគឺជាចំនួនដែលយើងចង់បង្កត់ចោះហើយមកដល់ឧទាហរណ៍នេះវិញយើងត្រូវចុចបើយើងចង់ប្រកួតចុះយើងត្រូវចុចសញ្ញាស្មើវាយពាក្យ floor បើមកចុះហើយយើងត្រូវចុចនៅត្រឡប់ដែលយើងនៅតាម number ដែលយើងចង់ប្រកួតចុះណាតោះមកចុចក្តៀបខាងណាណាចុចតម្លៃដែលចុចចំនួនដែលយើងចង់គាត់ចង់ណាស់តោះមកគឺចិនចម្លើយមកឲ្យវាស្រាលណាស់អញ្ចឹងចំពោះចំណុចទី3នេះវិញ concatenate ហ្នឹងមានន័យថារូបមន្តដែលយើងចង់ឲ្យកលាំងទី1កលាំងទី2បូកបញ្ចូលគ្នាវាតោះ1ឲ្យចូលតែ1អញ្ចឹងរូបមន្តរបស់ concatenate ហ្នឹងមានសញ្ញាខ្លៅ concatenateវងកញ្ចក់ take 1ក្បៀបដកគ្នានិង take 2បិទវងកញ្ច
chăm cua ưu tiêu hoa đi dương thờ chất viện chất nhà smart quay viện concatenate bao gồm là chất dương chất khẩu lòng đầy đầy dương trong nạng viên châu kia đó đôi chiếc viện dress hai đoạn mát và dương trong nạng khẩu lòng mối tiết dương chất viện biếc chất biếc hai hiện đại khẩu lòng định quý điều mới nhất là bị bởi trong tập P vi giá là viên chai mát của viên chai stress as red trong nick của chia ca bằng đuốc tiện châu thề trong trường hợp là bọn nhau thì là phần tết không ao từ mật rung nhâm của tổ xin được con xong cầu tao là cố đang mật rung nhâm thật nề trong chùa hồ sinh đấy mà làm bây giờ sai được tóc nhưng luôn ở trong bản nhóm ở trên này thì còn nhóm thứ reply bằng sao em đi xe ở đó you to speak one the zero chapter and the three way the other chapter or set of chapter ở reply đó tôi chưa cùng một mối tôi anh ta chưa cùng một tình nổi từ đấy anh ai có can đầu anh có can chapter tôi bỏ so mối được có tổ so chapter năm tôi bỏ so xem xét được mấy con thằng nhóm của thằng mới chết ở chỗ cô cũng muốn ở những trạch nhà mà ở display hay là ở test ở xa nhất là ở nam chát nhu chỉnh chỗ cô anh chàng hò ở thôi thì quan trọng anh chàng hò chắc có sao tiếng dương trong ở bây giờ với dương trong đô bị ở sao bối ở tôi ở sao có tiền anh chàng hò đây là nét cơ x o t đó bị con nằm ba đó sau sau mùi và sao tiếng dương trong đô có lẽ bị con nằm ba năm tôi chia bị con nằm ba bị con nằm bảy bệnh tôi giống ai thở được không một mũi đang hai khác ở giống chân chỉ mùi đang ở reflex hay giống ở nâng chân bẹ mũi để tha từ bốn cái tôi miền ở bẹ tha o thịt và sau thì chân o thịt tôi giống cứ sửa lại chỉ mùi đang bẹ mũi này còn là mùi này mảo là bẹ để biết còn tao nói tôi giống có biết hai bẹ tha start number lại nó cứ bên đây start number tôi giống ai họp vì trong luôn chúng nó sao để nó chặt đá bây giờ thì mũi thì pí thì bay thì uốn thì thèm tôi đứng trong lại nên tôi cho em phải tha lấy thèm và lấy thèm nó cứ bên đây tha tôi chưa chừng muốn để ta nhắm vào cái dân trong đầu của ấy dân trong đầu mẹ tha đi qua nằm ba tôi chỉ đi qua nằm bảy đó và tao mới tiếp tư năm bờ cha nó cứ chỉ lấy đài dân trong đầu của tôi tôi chưa chừng muốn lấy ở sao để dân trong đầu tôi chưa đứng trong lại ở tập hoàn đấy cứ bên bên lấy buồn cứ bên chừng muốn buồn bởi dân họp chỉ nằm đi qua nằm ba đó mỗi bên bay bốn tôi dương bên bốn là sổ sơ nó để dân ở đã chỉ mùi được lúc này để buồn hay tập bát tôi dương có biển để biết ở đặc biệt hai dương thích tôi cũng biết đại dương trong đô vì bên bốn nằm bờ nó tôi chỉ bên bốn nằm bảy có nước lâu đây chắc tôi dương thờ thờ chỉ mùi nằm bên cái đáo hai dương bay thiệt hai bên bốn nằm bảy hai dương bắt bên cái đáo bắt bên bắt ở bốn cái chót chạy in thoát tôi về nằm đô dương sẽ phải tranh mang tôi thế ít o thế đó bên bốn nằm bảy đó sâu sâu mùi chẳng mật tí pram cứ SPS SPS is return the absolute value of the number the absolute value of the number and the number without the sign rất là một nâng cứ dân anh nhìn bằng khác cứ dân tạo lập lên trong đồn cột nước hơi trong đồn lên cứ dân tạo lập trong đồn lên trong đồn lên này trong đồn này dân có dân gì play tứ cứ dân tập lập lên đài ạ quý trình biến tập dụng quý trình biến chúng tôi example cứ dân bởi sân thì lưng nó hủ này bằng cạnh nó cứ nghe nghe bẹt thang đọ phèm bởi sân thì dân trong trang bổ điện dân ai thở đồ một năng thang cho sinh nhà smart A, B, S, ba bồn cái chó hay dân vay dân chơi cổ lỏng mình dân chơi cổ lỏng mới nét cả bán dân môi cả dân ai vay bẹt thang vay lên đọ phèm cả bán này đó vay dân vay chơi cổ lỏng B năng thầy về nằng bật dương bật một cái chó về nằng chạy đến thân tới về nằng lông ai dương cho bồi nằng trên nhà lên ngôi để chạy hoa cư với chim biển chụp qua trên lại tiếp vào mùi ở trên lại tiếp vào mùi để thân the nearest integer of the given number ở đó là một nắp bên anh thang cư dương tập lập cho một lên này cho một phần đã kêu bạn ơi để dạy quay tới cư dương một con trong bốn tổ sự thiết tới chia trong bốn cột chụp qua xem hết đối với không rút theo miếng bởi dân trong phơ ca và con trong buồn đối với không hổ đây cứ dân bên này thế trong buồn đây cứ chỉ muốn tổ thực hiện và sau những dân và con ở bên dân ở bên tôi chỉ muốn cột cứ dân ăn thờ được không muốn
ងយើងចង់ប្រគល់ចំណុចបងយើងក៏អត់ប៉ុណ្្នឹងណាសំណួរចំណុចទី5គឺយើងផ្ដល់ឲ្យមិត្តភក្តិខ្ញុំជំនាញគួរត្រូវនឹងមកយើងក្រោយមកគឺជារូបមន្តសម្រាប់ស្វែងរកសំណល់នៃការចែករវាងលេខនិងមេលេខណាមួយឧទាហរណ៍10ចែក7ស្មើ5 5ចែកដាច់វាបង្ហាញចំណល់សល់0ហើយបើ10ចែក3ចែកដាច់ចឹងសល់1បើមើលតាមហ្នឹងនេះ10ចែក4ចែកដាច់ចឹងវាសល់2ហើយនឹង10ចែក5ចែកដាច់សំណល់0ដល់ចែក6ចែកដាច់សំណល់4ហើយចំណល់ខ្ញុំចាប់អរគុណលោកគ្រូនិងអ្នកណែនាំ